الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Дала къоабал долда вай марха а, таравихьаш Дала къоабал долда. Дала Къуръан чу йоах: «ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم». Цу наха ма мотталда, йоах, цӀермато еш болаш болча наха, Дала шоашта денна долаш долча хӀаманца, ший камаьршалонах, из царна диканна да аьнна ма мотталда царна, йоах, цӀермато яь, из цӀагӀа Ӏодилла улдар. «بل هو شر لهم», царна мо да из, йоах лакха волча Дала. Царна мо да из, «سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа царна кач чуолла да из, йоах, цар цӀермато яь долаш дола хӀама. Цунах ловш дар, дукхагӀа цунах ловш дар, закат дӀа ца луш вагӀар да из. ЦӀермато еш, лакха волча Дала парз даь долаш дола закат дӀа а ца луш, шера цкъа мара дала дезаш доаццашехь, иштта вагӀаш волча сага балийна дергда из, йоах лакха волча Дала, кач чуолла ду оаха цунна из. Цудухьа ламаз санна, марха санна, хьажол санна, Дала парз даь Ӏаддаллад бусалба наха закат дӀадалар. Из массараш дала дезаш дац, из таро йолча саго, кӀезига таро совъяьнна волаш волча саго, цхьацца базар еш вале, е цхьацца ялат дӀадувш вале, цхьацца белхаш леладеш волча саго мара дала дезаш дац из. عن أبي ذر الغفاري дувц, رضي الله تعالى عنه، قال, цо аьлар аьнна, са Абу Зарр ал-ГӀафарис аьлар аьнна: «الصلاة», ламаз, «عماد الإسلام», бусалба дина бӀоагӀа ба из, аьнна. Бусалба дин хьаллаьца латташ. «والجهاد», гӀазот, «سنام العمل», масса йолча Ӏамала бухь ба из, аьнна. «والصدقة شيء عجيب», аьнна, кхозза аьлар цо, сагӀа яхар, хӀанз эггара чӀоагӀа дола сагӀа закат да-кх, «شيء عجيب», тамашийна болх ба из, аьнна, кхозза вӀашта аьлар цо, йоах. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: «لن تنالوا البر», дикага кхоачаргдац шо, «حتى تنفقوا مما تحبون», шоашта дезаш долаш долча хӀамах, оаш шоашта дезаш долаш дола хӀама оаш сагӀийна дӀадаллалца дикага кхоачаргдац шо. То есть дӀалуш долаш дола хӀама дикагӀдар хила деза, ше вӀашаш долаш дола хӀама хила деза из. Шийна хьаделча бакъахьа хеташ долаш дола хӀама хила деза из. Ше вӀашаш доацаш дола хӀама, масала, цо дӀалуш хилча, ше вӀашаш доацаш дола хӀама цо дӀалуш хилча, лакха вола Даьла хӀаьта а вӀашагӀвац цох. ТӀаккха вайна мотт, кисар хьаарадаьккха, 50 рублей, 100 рублей дӀаденначул тӀехьагӀа из кхоачам болаш долаш санна мотт вайна. Кхоачам, цхьа дикка алсамо дий хьона, вайна хьаделча дика хеташ долаш дола хӀама, 500 тума дале, 10 тума дале, дехьа-дехьа, масала, ше вахача хана цкъа денна а, еррига ше вахача хана цкъа денна а, 500 тума, 10 тума ваха-ваха, цунга хьашт долаш волча сага хьа да хьона аьнна, вот иштта дала деза цо из. Иштта тӀаккха хургда из, лерттӀа сагӀа хургда из. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчанах дувц, أنه قال, Элчано аьлар аьнна: «البخيل», цӀермат саг, «بعيد من الله», лакха волча Даьлах гаьна ва из. «بعيد من الجنة», ялсмаленах гаьна ва из. «بعيد من الناس», наха гаьна ва из. «قريب من النار», жожагӀатенах гарга ва из, аьнна, аьлар аьнна. «والسخي», камаьрша саг, «قريب من الله», лакха волча Далла гарга ва из, «قريب من الجنة», ялсмален гарга ва из, «قريب من الناس», наха гарга ва из, «بعيد من النار», жожагӀатенах гаьна ва из, аьнна. Иштта камаьршало яхаш долаш дола хӀама, ялсмален хьатӀа, цун ткъовронаш хьалаарайоалаш, ялсмала дӀабегӀа боагӀача хин тара я из, аьннад, из камаьршало. Цу ткъовронах тосавенна волаш вола саг ялсмала чу мара соцавергвац цо, аьнна. Иштта мо йийцай жожагӀате, цӀерматло, хӀана аьлча, из цӀерматло жожагӀате дӀабегӀа багӀаш хи ба из, цун ткъовронах тосавенна волаш вола саг жожагӀате чу мара соцавергвац цо, аьнна. Иштта дувц Элчано, عليه الصلاة والسلام، أنه قال, Элчано аьлар аьнна: «حصنوا أموالكم», шоай рузкъаш лораделаш, بالزكاة, закат дӀадаларца. ХӀана аьлча закат дӀадаларца рузкъа хьацӀендеш, хьатоадеш, из дукхагӀа дебалургдолаш, иштта хьацӀенделаш, шоай лораделаш аьнна. وداووا مرضاكم, шоай могаш боацачарна дарба делаш, بالصدقة, сагӀа даларца. واستقبلوا أنواع البلاء, масса долаш долча балашта духьал кхеталаш, بالدعاء, дуӀанца, аьнна, аьлар йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта дувц Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, أنه قال: ما نقص مال من صدقة قط. СагӀа даларо рузкъа эшадац шоана, аьнна, аьлар йоах Элчано. СагӀа деннад аьнна, из рузкъа эшалуш дац шоана. Вайна из эшалу аьнна моттий, из рузкъа дукхагӀа хьацӀендеш, хьадебадеш, хьапаргӀатдоаккхаш хӀама да из сагӀа далар яхар. ХӀана аьлча, лакха волча Дала десятикратном размере юха хьахьожаргда хьона из. ДӀа яйнай шоана дӀайугӀаш йола га. Масала, га дӀайийгӀачул тӀехьагӀа, вай лакхера тӀоронаш цунна дӀахоадаьчул тӀехьагӀа, геттара дий хьапаргӀатъяьле, хьачӀоагӀа ебалу-кх га. Из санна да из рузкъан болх а. Цун часть Ӏа сагӀийна дӀаяхийтачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала иттаза дий хьасовдаьккхе, юха хьалу хьона из, юха хьатӀахьожаду хьона из. ولا عفا رجل, къонахчо гешт дергда ма дац, عن مظلمة, шийна даь долаш долча зуламах къонахчо гешт дергда ма дац, إلا زاده الله بها عزا, лакха волча Дала сийлаллингахьа из соввоаккхаш барг йоах. Саго саг къинтӀера ваьлча, шийна даьча зуламах из къинтӀера ваьлча, цӀаккха дий хьона наха хьалхашка ӀотаӀа хургвац из саг, из дика къонах волаш барг. Лакха волча Дала наха хьалхашка, наьха бӀаргашкахьа из хьалайвеш барг. Дика къонах ва-кх из дий хьона къинтӀера ваьлар, шийна хиннача зуламах аьнна, наха из моттийташ барг, цӀаккха ӀотоӀавергвац из мо волаш вола саг. وما تواضع رجل لله, Даьла духьа къонах ӀотоӀаргма вац, إلا رفعه الله تعالى, лакха волча Дала из хьаайвеш барг. Из моллагӀча цхьа метте нийсвеннача метте Даьла духьа цо ший дегӀ ӀотоӀадой, из котвала ца гӀерте, из юхавоале, из юхаваргма вац, иштта ший дегӀ ӀотоӀадергда ма дац цо, йоах, лакха волча Дала из хьалайвеш барг. Дала Къуръан чу йоах: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. ШайтӀа шуга чӀоагӀо еш да, йоах, къе хургда шо яхаш. ويأمركم بالفحشاء, ийрча хӀамаш хьалеладе, зина леладе, ийрча хӀамаш леладе яхаш амар деш да из, йоах. СагӀийна хӀама денначул тӀехьагӀа къе хургда шо, ма лелаш яхаш, из чӀоагӀо еш да из, йоах. ТӀаккха والله, АллахӀ, يعدكم, шуга чӀоагӀо еш ва, مغفرة منه, ше гешт дергда яхаш, وفضلا, ше совдоахаргда яхаш. Лакха вола Даьла чӀоагӀо еш ва, йоах. ТӀаккха лакха волча Дала яь йолаш йола чӀоагӀо дикагӀа еций вайна? ШайтӀо, иблисо яь йолаш йола чӀоагӀо. والله واسع عليم. АллахӀ ховш ва, шорто еш ва, йоах, масса долаш долча хӀамангахьа шорто еш ва из. Ялсмален наӀарашта яздаьд аьнна хьоахадаьд Ӏаламнаха. لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна яздаьд, йоах, эггара хьалха. Кхо мугӀ язбаьб цу тӀа, цу кхаь мугӀарах хьалхара мугӀ لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна да, йоах, хьалхара мугӀ. АллахӀ воацар кхы Даьла вац, Мухьаммад пайхамар Даьла элча ва аьнна, عليه الصلاة والسلام. والثاني, шоллагӀа болаш бола мугӀ: أمة مذنبة, уммат къа деш да, ورب غفور, Даьла гешт деш ва аьнна яздаьд, йоах, шоллагӀа болаш бола мугӀара тӀа. КхоалагӀа болча мугӀара тӀа: وجدنا ما عملنا، ربحنا ما قدمنا، خسرنا ما خلفنا аьнна яздаьд, йоах. Тхона корадир, оахош даь долаш дола хӀама корадир тхона. Оахош хьалхадаьккхача дикача хӀамо пайда бир тхона. Оахош тӀехьатетта долаш долча хӀамо, хьа ца деш дита долаш долча хӀамо зе дир тхона аьнна, иштта яздаьд, йоах, кхоалагӀа болаш бола мугӀ. Оахош хьадаьр, тхоай кулгаш хьадаь долаш дола хӀама, из хьакорадир тхона. من منع خمسا, пхи хӀама юхатеха волаш вола саг, منع الله منه خمسا, Дала пхи хӀама цунах юхатохаргда, йоах. Пхи хӀамах из юхакхете, Дала пхи хӀамах цунна, уж пхи хӀама цунна лургдац, йоах, лакха волча Дала. من منع الزكاة, закат дӀадалар юхатеха волаш вола саг, закат дӀа ца луш вола саг, منع الله منه حفظ المال, лакха волча Дала цунах юхатохаргда حفظ المال, рузкъ лорадар. Дала цунна рузкъ лорадергдац, Дала беркат дергдац цунна, йоах, цу рузкъах. والثاني, шоллагӀа бола болх: من منع الصدقة, сагӀа далар юхатеха волаш вола саг, сагӀа далар кулг камаьрша воацаш вола саг, منع الله منه العافية, Дала цунах юхатохаргда могашало, унахцӀено юхатохаргья цунах, йоах. КхоалагӀа долаш дола хӀама: من منع العشر, дӀа ялат дӀадувш хьадоаккхаш волаш вола саг, цу тӀара итталагӀа дола дакъа дӀадаларах из юхакхете, منع الله منه بركة أرضه, лаьттан беркат дӀаэцаргда цунгара, йоах. ИтталагӀа долаш дола дакъа, закат да-кх из, дӀадаларах из юхакхете. من منع الدعاء, дуӀа дарах юхакхийта волаш вола саг, Даьлагара хӀама дехарах из юхакхийта вале, منع الله منه الإجابة, Дала жоп далар юхатохаргда цунах, йоах, Дала жоп лургдац цунна, йоах, из дехаш веце. Дала ше Далла кийчдаьча хӀаман мара Дала вайга дуӀа дайтац шоана. Вайга дуӀа дайтац. Нагахьа санна дунен чухь вайна цунах жоп ца лой, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа бизза цунах маьл хьаэцаргба вай. من تهاون بالصلاة, ламазаца кӀоадо яь волаш вола саг, ламаз ца деш вале, е ламаз ханаш ухийташ вале, иштта волаш вола саг, منع منه عند الموت قول لا إله إلا الله яхаш дола дош хьаала могаргдац цунна, йоах, са хьалдоалача хана. Из дош хьаала могаргдац цунна, нагахьа санна из дош цо хьаоале, леча хана эггара тӀехьара дош цо из لا إله إلا الله яхаш дола дош цо хьаоале, دخل الجنة, ялсмале вахав из, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа иззал деза да из, саг Даьла кхеле дӀаверзача хана из дагадохар а, из ала вӀаштӀехьадалар иззал чӀоагӀа деза да. ТӀаккха иштта хьоахадаьд Ибн МасӀудах: саго цхьа кӀезига долаш дола рузкъа саго ше къона волча хана, могаш волча хана, цо дӀаденна долаш дола кӀезига рузкъа дикагӀа да, аьнна хьоахадаьд. من 100, 100 ахчал дикагӀа да из, يوصي بها عند الموت, дӀа ше леча хана цо васкет деш долаш дола. Ше вала везачул тӀехьагӀа, ер цунна лелаш, ер вокхунна лелаш яхаш, иштта из васкеташ дечул дикагӀа лаьрхӀад, ше могаш волаш, къона волаш, из деза-дезаш, цунга хьашт долаш, дӀалуш долаш дола кӀезига ахча. ХӀана аьлча, цига метте шайтӀал котвала везаш хул цунна, ший дегӀал котвала везаш хул, цӀерматлонал котвала везаш хул цунна. Масса долаш долча хӀамал котвала везаш хул. Цудухьа халагӀа да цунна из, къона волча хана, могаш волча хана из дӀадала. Сайна дезаций сона яхаш дола дош хьалхатувс цунна даиман, иблисо из хьалхатувс цунна. Иштта дийцад Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элчанга хаьттар аьнна: يا رسول الله، إذا خرجت من الدنيا, дунен чура хьо дӀаараваьлча, хьо дӀакхалхача, яхилга да-кх из, فظهر الأرض, лаьттан букъ, خير لنا أم بطنها, лаьттан букъ дикагӀа ба тхона, أم بطنها, е лаьттан бух дикагӀа ба тхона, аьнна. Дунен чу дахар дикагӀа да тхона, е довр дикагӀа да тхона, яхилга да из. Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: إذا كان أمراؤكم خياركم, шоана хьалхабаьнна лелаш бола шун хьакимаш, шун хьалхабаьнна лелаш болаш бола нах дикагӀбараш хуле, وأغنياؤكم أسخياؤكم, шун бӀаьхий нах камаьрша хуле, وأموركم شورى بينكم, шоана юкъе хьаэтта долаш долча белхашкахь шо шоайла дагадувлаш хуле, فظهر الأرض, лаьттан букъ, خير لكم, шоана дикагӀа ба, аьнна, аьлар Элчано, من بطنها, лаьттан бухал. Довчул дикагӀа да шоана даьхача, аьнна, аьлар йоах Элчано. Шун хьалхабаьнна лела хьакимаш дика хуле, бӀаьхий нах камаьрша хуле, шо шоайла дагадувлаш хуле. Нагахьа санна шун хьалхабаьнна лела хьакимаш во хуле, шун хӀама хьа ца кхоачаш, шун хьакъ дуаш хуле, وأغنياؤكم بخلاؤكم, шун бӀаьхий нах цӀермат хуле, وأموركم إلى نسائكم, шоай белхашкахь шоай кхалнахаца шо дагадувлаш хуле, فبطن الأرض, лаьттан бух, خير لكم, дикагӀа ба шоана, من ظهرها, лаьттал букъал, аьлар йоах Элчано. ТӀаккха дайна дӀадовр дикагӀа да шоана, нагахьа санна иштта хӀама хуле, дунен чу дахачул, аьнна, аьлар йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта йоах Ӏаламнаха: فإن في الصدقة, цу сагӀа даларгахьа, закат дӀадаларгахьа, сагӀа даларгахьа, 10 болх ба цунгахьа, хоастаме болаш, 10 болх ба цунгахьа, йоах. خمس في الدنيا, пхи болх дунен чу ба цун, وخمس في الآخرة, пхи болх къематден чу ба цун, йоах. Дунен чу долаш дола белхаш. МалагӀаш да уж дунен чу цун хулаш дола, сий долаш дола белхаш? أن فيها, цу сагӀа даларгахьа, закат дӀадаларгахьа, تطهيرا للمال, рузкъа цӀендар да цун цунгахьа. Ший рузкъа цӀенду цо. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано ма аллара: ألا, дӀахазалаш, аьнна, аьлар Элчано, إن البيع, базар еш вола саг, хӀама дохкаш, эцаш вола саг, يحضره اللغو والحلف والكذب, дувнаш дуъ цо, харц лув из. Цхьацца дийхьа ца эш къамаьлаш дувц цо базар еча хана. ДӀа ше хьадена доацаш дола товар цигара дера оал, свежий доацачох свежий дера оал. Е иззал дӀаденнад тӀонах аьле оал. ТӀаккха дувнаш дуаш моттигаш нийслу цар. ТӀаккха فشوبوه بالصدقة, сагӀаца дӀацӀенделаш из, аьнна, аьлар йоах. Иштта харцо йийца, хьа совдаьккха долаш дола хӀама закатаца тӀера дӀадаккха из цу тӀара. Ӏа цӀенде ший рузкъа яхилга да из. Иштта цӀендар хургда цун, рузкъа цӀендар хургда цун цох. ШоллагӀа бола болх: أن فيها تطهير البدن من الذنوب, къинойх саго ший дегӀ цӀендар хургда цунгахь. كما قال الله عز وجل: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها, йоах лакха волча Дала. Хьаэца, цар рузкъа тӀара сагӀа хьаэца, уж цӀенбеш долаш дола, йоах. Къинойх уж цӀенбеш долаш дола сагӀа хьаэца цар рузкъа тӀара, аьнна, лакха волча Дала Къуръан аят дайтад. То есть саг къинойх цӀенвеш да яхилга да из сагӀа далар. КхоалагӀа бола болх: أن فيها دفع البلاء والأمراض, балаш а лазараш а юхатохар да цунгахь. Балаш, лазараш юхатохар да сагӀа даларгахь, закат дӀадаларгахь. قال النبي صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة, шоай могаш боацачарна дарба делаш сагӀа даларца, аьнна. ХӀана аьлча, обязательно из лазар хьакхетталца кхы ваха везаш вац из. Из лазар хьакхетталца, лазар хьакхийттача-м сиха долхар вай цига дергиш а, сагӀа ийце, кӀай сагӀа дала деза кхаьннахьа аьле. Из хьакхетталца кхы ваха ца вагӀаш, из хьакхетталехьа, из лазар хьакхетталехьа а, цо из каст-каста сагӀа луш хуле, могаш-маьрша унахьа цӀена хургва из. БиълагӀа бола болх: أن فيها إدخال السرور على المساكين. ГӀадвахар, мискача наха гӀадвахар хул цунах, йоах, Ӏа сагӀийна хӀама денначул тӀехьагӀа. وأفضل الأعمال, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал, إدخال السرور على المؤمنين, бусалба наьха дог гӀоздаккхар да, йоах. Хотя из сагӀа дӀалуш волаш вола саг, Ӏаламнаха йоах иштта, сагӀа дӀалучун дог хьалдузаргда, сагӀа хьаэцачун кулг хьалдузаргда. ХӀана аьлча, из ший болх вӀаштӀехьабаларах, из ший вӀаштӀехьадаларах, Дала шийна из уйла, нигат хьадаларах, из рузкъа дӀадахийта, дикача наькъа тӀа ший дӀадахийта аьттув баларах, из дӀадахийта волаш вола сага дог хьалдазе хул из. Дог дазе хул из ший беш белхах вашаш. Иштта из маӀан долаш да цун, из дог хьалдаза хургда яхар. ПхелагӀа бола болх дунен чухь цунна хулаш бола: أن فيها بركة في المال وسعة في الرزق. Беркат хургда цун рузкъагахь, паргӀато хургья цунна, йоах. ХӀана аьлча, Дала Къуръан чу йоах: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Оаш дӀаденна долаш дола хӀама оаха хьаметтаоттаргда шуна, йоах. Оаш сагӀийна дӀаденна долаш дола хӀама оаха хьаметтаоттаргда шуна. ТӀаккха къематден чухь цунна хулаш бола пхи болх. Хьалхара болх: أن تكون الصدقة ظلا لصاحبها في شدة الحر. Геттара йӀайха йолча дийнахьа, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа геттара дий хьона наьха хьоанаш кхехкача дийнахьа, цун лакхе дий хьона Ӏи деш хургда йоах цо сагӀийна денна долаш дола хӀама. Цун лакхе, цу йӀовхала Ӏи деш хургда цун из. ШоллагӀа бола болх: أن فيها خفة الحساب, хьисап дар, цунгара эцаш бола барт-хоаттам бай хургба цунгара, йоах, сагӀа луш хинна волаш вола сагага. КхоалагӀа бола болх: أنها تثقل الميزان, мизан тараза дезагӀа хургда цун, йоах, дика хӀамаш узаш йола оагӀув езагӀа хургья цун. БиълагӀа бола болх: جواز على الصراط, сират тӀийна тӀехвалар атта хургда цун, йоах. ХӀана аьлча цу сират тӀийна дӀатӀехваьлча ялсмале йолаш, хьо Ӏочувежача кӀал жожагӀате йолаш моттиг я из. Геттара дий хьона цхьа аьрдагӀа моттиг я из, хала моттиг я из, саг кхера везаш моттиг я из. Цунна дӀатӀехвалар атта хургда цун. والخامس, пхелагӀа бола болх: زيادة الدرجات في الجنة, ялсмале вахачул тӀехьагӀа Дала даржашкахьа соввоаккхаргва из, йоах. ولو لم يكن في الصدقة فضيلة سوى دعاء المساكين. ТӀаккха йоах Ӏаламнаха, цу сагӀагахь, йоах, мискача наха дуӀа дар мара кхы цунгахь цхьаккха пайда ца хилча, йоах. ХӀана аьлча Ӏа сагӀийна дӀаденнача саго, Дала совваккхалва хьо, Дала беркат долда хьона, аьле, мо алис, дуӀа ма дой хьона цо мискача саго. لكان الواجب على العاقل أن يرغب فيها. Хьаькъал долча сага тоам бар-кх, йоах, важиб дар-кх цунна, йоах, цунна валлахӀи хьаькъал дале, цунгахь безам баха, цу сагӀа даларгахь безам баха. ХӀана аьлча, из, дий хьона, мискача саго дуӀа дара меттала Даьла раьза веш хӀама ма дий из. ШайтӀа, дий хьона, эгӀаздохийташ хӀама да из. Даьла раьза веш хӀама да из. Цудухьа вай сагӀа даларца а, закат дӀадаларца а кулг камаьрша хила деза вай Даьла ший духьа. Вай гаргарча наха дала йиш йолаш да вай из, масала. Вай цӀен кхоачаргӀа болча наха, именно хьа цӀагӀа багӀараш боацаш, вешта воша вале, веший дезал бале, йиша яле, йиший дезал бале. ХӀана аьлча гаргарча сага далча ши сагӀа да аьннад пайхамара. Гаргало хоттари, сагӀа далари. Иштта дала йиш я вай из. ТӀаккха юртарча наха дала йиш я вай из, дехьа-сехьа лоалахошта дала йиш я вай из. Дуккха а дика хӀама Дала вайна хьаденна долаш долча рузкъашца, Дала вайна маьл лу-кх из дӀадаларца. Дала товфикъ лолда вайна, Дала аьттув болба вай, Дала яхар де, пайхамаро яхар де, закат дӀале, сагӀа дӀадала. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.